Pamiarsa, di tepengan mangkin, Bali sayan nincapang program vaksinasi booster. Kawentenan capaian vaksinasi booster ring Provinsi Bali kauningin sampun langkungan 30%, asapunika taler lelima wewidangan sampun langkungan 40%, tur wantah asiki wewidangan kantun ring sor 30%. PLT Kadiskes Provinsi Bali I Made Rentin maosang, lelima wewidangan inucap inggih punika Kota Denpasar, Kabupaten Badung, Tabanan, Gianyar, miwah Kabupaten Klungkung. Raris tetiga wewidangan antuk langkungan 30%, luire Kabupaten Bangli, Kabupaten Karangasem, miwah Kabupaten Jembrana. Selanturnyane Kabupaten Buleleng kantun ring sor 30%. Sekretaris Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali midartayang, anut ring rekap manual kumulatif capaian vaksinasi booster ring Bali, langkungan ayuta diri utawi sampun nglangkungan 30%. Inggihan ring Kota Denpasar langkungan 200.000 diri, Kabupaten Badung langkungan 100.000 diri, Kabupaten Tabanan langkungan 150.000 diri, Kabupaten Gianyar kantos langkungan 160.000 diri, Kabupaten Klungkung langkungan 60.000 diri, raris Kabupaten Bangli kantos langkungan 70.000 diri. Selanturnyane Kabupaten Karangasem langkungan 113.000 diri, Kabupaten Jembrana langkungan 70.000 diri, miwah Kabupaten Buleleng langkungan 130.000 diri. Samian angga tur baga sayan katincapang antuk nyarengin tur nyokong ring pamargin program vaksinasi booster. Kahanan puniki kabuatang pisan, napi malih Bali sampun kabungkah majeng wisatawan mancanegara nglintangin kebijakan bebas karantina tur visa on arrival. Lianan ring punika, Bali kadadosang genah ring parikrama acara internasional ring warsane mangkin. Winata, Bali Post, nguningayang.